Awal n Warzazat. Lidaɛa n Wawal n Warzazat ar awn ttini azul. Awal n Warzazat, lidaɛa nna diwn ittilin kraygatt ass ɣ uẓṭṭa n linternet. Awal n Warzazat, nsmun asnflul n tarwa n tmazirt ɣ ibarazn ggutnin. Tussna, tunnunt, amrara n wawal, d usuyas usrid nɣd lbatt lmubacir i tugt n imussutn stawhmmanin ɣ tmazirt-nɣ. Ilyatn d isuyas n lidaɛa n Warzazat ad tissanm ma ijran, tinim ma illan ɣ tmazirt-nɣ iɛzzan. Awal n Warzazat, ur ngi imzwura, mac nra nrẓm tiggura, namẓ aɣaras ittawin s aflla. Tabrat n usefru. Asayes n tmedyazt, asayes n isefra, asayes n wawal anaḍfat. Asayes awn issenkad uselmad Ɛaziz Menni, am tizi dɣ ku imalas, s unzway Ṣawt Warzazat. Imsefliden timseflidin n unzway Ṣawt Warzazat, azul. Anṣuf issun, berrkat i txerṣt tamaynut g usayes nnun awn ittekkan, Radyu Ṣawt Warzazat, tabrat n usefru. Aseggas nnun amaziɣ iɣudan, aseggas iẓiln, aseggas iḥlan ikuyan, ad awn iḍf-itn wussan. Ur da nttini aseggas amaynu i waḍu s nfest, acku inna aseggas amaynu s taɛrabt zun inna sana jadida. Aseggas amaynu iga-t, ifuk ihi nna aseggas amaynu, ad as-d-nseḍfur kra n tguri nna issuturn i waddaɣ mi t-tenniḍ ca iḥlan. Zun nenna aseggas amaynu iɣudan. Iyyad nenna amaynu. Nra ad nini aseggas iɣudan, aseggas ameggaz, aseggas iḥlan, aseggas iẓiln, ur dig-s illi umukris. Ma ka tenniḍ aseggas amaynu, zun tenniḍ kan usekkin akk ssnen medden, sana jadida, yan useggas ujdid. Wannaɣ hat iga ujdid, ixṣṣa ad netter ad ig aseggas iḥlan. G txurṣt n wass-a ad awen-zriɣ kra n iwaliwen nna inna umedyaz axatar Seksus Sidi Ḥemmu Ṭaleb, tamella n Ṛebbi ɣif-s. Nekki beɛda ɣayd ad ẓerra, tiṭ-inu ra ttiniɣ, argaz argaz walli t-igan, issen-ten kuyan. Iga zun d azreg irṣa ɣ lmakan-ns, ar iẓẓad timerẓigin wala timimin. Ajjenj ma immenɛan, awal ur a ten-ibedder yan, lqul ka immenɛan ṣerfen gis medden awal. Afus n ljid iɣ irẓa ka mu yalla yan, imawin gar amud, irẓ-iten ɣ akk immut. Acku ddunit imddukal ka s ar zrayent, iggut wawal iga lebḥur, ur t-id-igli ccuf. Subḥan Llah lɛaḍim, lexla iga zun d asif, kullu ma yebna yan, abla ṣṣaḥt ira ad as-d-ḍḍar. Kullu ma yecca yan, iɣ ur inwi da tberrin, kullu ma yeẓẓa yan amalu-ns ka ɣa yetthawar. Kullu ma yeẓẓa yan amalu-ns ka ɣa yetthawar. Ar diɣ ittini umdyaz Sidi Ḥemmu Ṭṭalb, tamella n Ṛebbi ɣif-s, iya ntta yan umdyaz izrin, iseggasen izrin. Ayen akk inna yufan-t-id medden illa g taysi tamiwant neɣ d tturat ccafawi, ar t-ttinin, ar t-ttalsen, ssidren-t ayyuz-nsen. Tiṭ-inu ad iyi-d-yuwin tid iyi kullu jranin, ar tent-nessifiḍ ddurad jarant-iyi d aṭṭan. Jarant-iyi d aṭṭan i tasa, d lɛaql ittuhewwal, subḥan Llah lɛaḍim, tazwit-a tihdiṭ. Ur awkan trusent amer f ujjig irḍa wul, nluḥ iẓri-nu ɣ iggi n lɛin, atbir nẓra-t-in. Ar t-nettannay asemma aqlen s illa ddar-nneɣ, igzud lbarud x tasa-nu aɣ ayi-d-ikkat. Iga-aneɣ lḥubb azreg x tasa-nu ar iyi-iberrin, awr ak-nnan a lɣcim, aẓru ka iberrin, da iberri gar awal, iɣ ak-t-inna gma-tun. Da iberri gar awal, iɣ ak-t-inna gma-tun. Asggwas-nnek asɛdi, asggwas ambarki. Ad ak-if Ṛebbi tudrat iḥlan ad ak-ntiri. Ad ak-if Ṛebbi tudrat iḥlan ad ak-ntiri. Ad ak-ig Ṛebbi ɣ ufus tasanut n wafurki. Niwi-d laqdam, niwi-d lxir, lferḥ ad ifulki. Ad t-ig Ṛebbi d useɛdi, niwi-d lxir nta niwi. Ad t-ig Ṛebbi d useɛdi, niwi-d lxir nta niwi. Nufa-d idarun lefraḥ, nefreḥ akk ula nekni. ورزازات ولا عندها صوت، صوت ورزازات، ثقافة، حوار، music، أنغام. ليك انت، ليك انتي، بغينا نتكلمو بصوت واحد نعبرو، وكلشي بغا تغيير. مستقبل جديد، يد وحدة ما تفرق، منبر واحد يجمعنا. صوت ورزازات، كلمة وحدة كلمتنا على صوت ورزازات. ورزازات Bit Radio, now electronic radio, yo. اسمع صوت ورزازات. Tabrat n usefru. Asayes n tmedyazt, asayes n isefra, asayes n wawal anaḍfat. Asayes a wen-issenkad uselmad Ɛaziz Menni, am tizi ddeɣ ku imalas, s unzway Ṣawt Warzazat. Anṣuf issun tikkelt yaḍn imsefliden d tmseflidin n unzway Ṣawt Warzazat. Aseggas nnun iɣudan ar nessitir g tenbaḍt ad ig yan wass unṣib nna irad igen tanurẓemt, ad digs ur swurin medden, ad ig lɛuṭla imkiddaɣ n wussan inamuren, acku ig nsawel xef iḍ useggas neɣ d iḍ n yennayer neɣ d ixef n useggas amaziɣ, ar nsawal xef yan wass nna illan g tmektit n imezdaɣ n tmazirt-nneɣ, imezdaɣ n ugafa n Tefriqt neɣ d Camal Ifriqya s umata, iga yan ukettay iwwten s iẓuran-nnes g umezruy, yeɛni ur d ass-nnaṭ neɣ d ass-lli da ittizwin medden, maca 950 n useggas dat tlalit n umazan n Ṛebbi Ɛisa, 950 sana qabla lmilad dat tlalit n umazan n Ṛebbi Ɛisa, taẓallit n Ṛebbi d ufran-ns ɣifs. Imci d-ɣenniɣ ar nessirim s dat ad yaw netta yan wamud anamur neɣ d ɛid waṭani. Ad diɣ neddu, ad diɣ nẓer iwaliwen nna yenna umedyaz Sidi Ḥemmu Ṭaleb, tamella n Ṛebbi ɣifs, ad as-iɣ beḍḍebt itsen iwaliwen nna turar trabbut n Warcac, ad ten-nɣer ukan nsfeld-asen diɣ i tezlit n Warcac. Irḥem-k a Sidi Ḥemmu Ṭaleb inna igellin, illa uzemz ɣ yakkayan, illa uzemz ɣ anniqqay. Illa uzemz ɣ yuf umeddakel f Ṛebbi gmatun, lmut ckerɣ i Ṛebbi lli kem igan d lmelk. Mta tgit bnadem sellan ijmilen ɣ wawal, iga ṣṣber win Ṛebbi, Ṛebbi win willi ṣbernin. Iɣ iṣber yan iqqan d man ajmil as d-iffal, iga ṣṣber ɣ mkelli n leḥrir ur sar ibri yan. Iɣ iṣber yan igar bnadem ddnub ad druran, ur nsmiḥ i walli yeɣzan lsas imd illuḥ, irar win usagens, irar i iṣber abḍu-naɣ. Iwiɣ-kent a tinin f lbaz, riɣ a srem gemmreɣ, iɣ ittusewwan icci yittin ɣ iggi ujarib. Taḍ neɣ ttujraḥ aḍbib am d-uwiɣ, inna asmammi f Ṛebbi nekki ur dari ddwa-nnun. Ad ikem ur iluḥ Ṛebbi a ccahwa n ufginnus, iɣ tusiɣ iga ginnus, iɣ tnsers ginnus. Zun d yan igran amesmar n tsila jlun-as, ur yadlli yufa-yat, ur as ijla-yat. Ur yadlli yufa-yat, ur as ijla-yat. Lɛaqel ay d-iskaren tawuri iɣ d-iḥaḍer i yan, lɛaqel ay d-immenɛan iɣ ak idrus ur d lmal. Lɛaqel ay d-iskaren tawuri iɣ d-iḥaḍer i yan, lɛaqel ay d-immenɛan iɣ ak idrus ur d lmal. Imal mal illa s ureṭṭal iɣ yad iɛdem yan, iɣ iɛdem yan ur ay ittasi lhemm i tgallit. Iɣ ign ureɛma t-iṭṭɛbar yan iwal gamuns, ima iɣ ibidd ar isemlilli wis sa igenwan. Ar aɣ-tekkat tagat n yan aɣ yufn ṣṣber-nneɣ, lluḥ lmeḥfuḍ aɣ lkemɣ, ad neg zund arɛm. Ntat gis ur lkimɣ s illa ugertil d lḥml. Irḥm-k a Sidi Ḥmmu, bab n umarg-nnan. Irḥm-k a Sidi Ḥmmu, bab n umarg-nnan. Larzaq-inu gan ibukaḍn ur ar gmmrn. Larzaq n wakal ad myarɣ i ma ignwan, iɣ inn gis llan a Ṛebbi, ssagz-itn s akal. Ur a ibenna yan aytma-s, ur a ibenna yan aytma-s, inḥubbu d wiyaḍ, ur a ixellu yan aytma-s, ibnu tiqbilin. Ur a ibenna yan isedram, irrehn-ns ar durrin, ur a ixellu yan aytma-s, ibnu tiqbilin. Ur a ixellu yan aytma-s, ibnu tiqbilin. Irḥm-k a Sidi Ḥmmu, dinna igellin. Irḥm-k a Sidi Ḥmmu, ṭṭalb inna igellin. Illa uzmz ɣ yakka yani, illa uzmz-ann ɣ iqqay. Illa uzmz ɣ yuf umddakkl, f Ṛebbi gmatun. Lmut ckrɣ i Ṛebbi, smu igan lmlk. Tatgit bnadm as llan ijmiln ɣ wawal. Wa lmut ckrɣ i Ṛebbi, km igan lmlk. Tatgit bnadm as llan ijmiln ɣ wawal. Iga ṣṣbr win Ṛebbi, Ṛebbi win willi ṣṣbrani. Iɣ iṣbr yan iqqan d nman, ajmil as d iffal. Iɣ iṣbr yan iqqan d nman, ajmil as d iffal. Iga ṣṣbr ɣ mklli lḥrir, ur s ar ibri yan. Iga ṣṣbr ɣ mklli lḥrir, ur s ar ibri yan. Iɣ iṣbr yan igar bnadm, ddnub ad druran. Iɣ iṣbr yan igar bnadm, ddnub ad druran. Iɣ iṣbr yan igar bnadm, ddnub ad druran. Ɣ nsmiḥ i walli iɣzan, lsas imd i lluḥ. Ur nsmiḥ i walli iɣzan, lsas imd i lluḥ. Irar win usagu n sira, ar iṣbr aɣḍuna. Irar win usagu n sira, ar iṣbr aɣḍuna. Iwiɣ-knt a tin inna f lbaz, rix a ssrmɣ umrɣ. Iɣ ittus wani cyitin x iggi ujrif. Iwiɣ-knt a tin inna f lbaz, a ssrmɣ umrɣ. Iɣ ittus wani cyitin x iggi ujrif. Ttaḍnɣ tasa nu tiwjra, aḍbib an d-iwiɣ. Ttaḍnɣ tasa nu tiwjra, aḍbib an d-iwiɣ. Inna-s mammi f Ṛebbi nkki, ur dari ddwa nnun. Inna-s mammi f Ṛebbi nkki, ur dari ddwa nnun. Ad ikm ur iluḥ Ṛebbi ya ccahwa nu f ginnus. Iɣ t-usiɣ iga ginnus, iɣ t-nsers ginnus. Iɣ t-usiɣ iga ginnus, iɣ t-nsers ginnus. Zud ya igran amsmar, ntsila jlunas. Zud ya igran amsmar, ntsila jlunas. Ur yadli yufiya tura s ijliyat. Ur yadli yufiya tura s ijliyat. Ur yadli yufiya tura s ijliyat. Ḥmed Tiwjra, aḍbib anndi. Inna-s mammi f Ṛebbi nekki dari ddwa nnun. Lɛaql a iskarn tawuri iɣ d iḥaḍr yan. Lɛaql a imnɛan iɣ ak idrus ur d lmal. Lɛaql a imnɛan iɣ ak idrus ur d lmal. Imma lmal illa s urṭṭal iɣ yad iɛdm yan. Iɣ iɛdm yan ur a ittasi lhemm i tgallit. Iɣ iɛdm yan ur a ittasi lhemm i tgallit. Iɣ ign urɛm ad t ittɛbar yan i walgamun. Imma iɣ ibidd ar ismlilli wissa ignwan. Imma iɣ ibidd ar ismlilli wissa ignwan. Ma iɣ ibidd ar ismlilli wissa ignwan. Ma iɣ ibidd ar ismlilli wissa ignwan. Ar aɣ tkkat tagat n yan, nax yuf nṣbr nax. Ar aɣ tkkat tagat n yan, nax yuf nṣbr nax. Luḥ lmeḥfuḍ ax lkmam, a ngn zun d arɛm. Luḥ lmeḥfuḍ ax lkmam, a ngn zun d arɛm. Ntta gis ur lkmɣ s iɣli, lla ugrtil d lḥml. Irḥmk a sidi Ḥemmu, bab n umarg nnan. Larzaq inu gan ibukaḍn ur ar gmmrn. Larzaq n wakal ad myar imma ignwan. Iɣ in gis llan a Ṛebbi zzagz-it n ssakal. Ur a ibenna yan aytma-s imḥubbu d wiyaḍ. Ur a ixellu yan aytma-s ibnu tiqbilin. Ur a ibenna yan isdran irhn s ar durrin. Ur a ibenna yan isdran irhn s ar durrin. Ur a ibenna yan isdran irhn s ar durrin. Ur a ixellu yan aytma-s ibnu tiqbilin. أول منبر إعلامي إذاعي بورزازات. برامج متنوعة. ثقافة، رياضة، فن، ترفيه، ومواكبة لأجود وأهم التظاهرات بالمنطقة. أخبار العالم تصلكم بكل مصداقية. إذاعة صوت ورزازات، نسعى دائما لإرضائكم. إذاعة صوت ورزازات، أول مستمع وفي لكم. إذاعة صوت ورزازات، لسنا الأوائل، لكننا نسعى أن نكون الأفضل. Idles amaziɣ. Idles amaziɣ, anṣuf issun imsflidn d tmsflidin n usayes Tabrat n usfru nna yawn ittekkan Ṣawt Warzazat. Illa yan uryaz, idda yan wass ar yan wasif, yudɣar da iglu deg n waman. Ikkes-d aqidur-nnes, yassa s imawn, Ibbi yan umkris iga-s tgimi n uqidur. Iskcm-t g waman, issikl-as tisggwin s waluḍ. Yajj-t imik, ildi-t-id, yaf gis yat teslmt. Naḥya-tt akk. Yat teslmt tazggwaɣt, tawraɣt, tamllalt. Tḥla. Inna-d iɣf-ns ad tt-yawi i ugellid, afad as-d-iks imik n tedrimt, ad iseɣ ca i warraw-ns. Ilkm imi, yaf-n anḍaf amzwaru, adwwab amzwaru, inna-yas: Ik triḍ a k-ajjeɣ ad tkecmt ayen ak-ifka ugellid, nbḍu-t didak. Inna-s: Waxxa. Ilkm-n wis sin, yaf-t-in awd netta, tga-yas tggurdi taqqayt, iga-yas ṭṭmeɛ taẓellakt, inna-yas imkinna. Ilkm-n ɣur lwazir, inna-yas awd netta imk iddaɣ as-nnan imezwura. Ikf taselmt i ugellid, inna-yas: Mayd igan lɣerḍ-nnek dhari, mayd triḍ ad ak-kkeɣ, ma zdi teddiḍ? Inna-yas: A sidi, riɣ dark 1000 n tmeɛraḍin. Inna-s: Wah, ata udduhdudda. Medden da ttettren lmal, kiyyi ar tettered timeɛraḍin? Inna-s: Ɣir kayenna ak-nniɣ a sidi, tanemmirt-nnek. Ig-as-tent, inna-s: Smun-id sin imxezniyen. Ffɣen-d, iẓer-ten lwazir, iseqsa-t. Inna-s: Mecta ayd ak-ikfa ugellid? Inna-yas: 1000. Inna-yas lwazir: Ara 500. Inna-sen imxezniyen: Ṣedrat s akal, kat-asent. Kkan-as 500 ntiti, ddun dar wis sin, kkan-as 250, ddun sɣur wis kraḍ, kkan-as 125. Imk iddeɣ ay gan tin-nsen. Azekka iffeɣ-d ugellid ay ḥakem, luzir ur n-iddi. Yazen ẓar-s, inna-yas luzir: Hati ɣica. Inna-yas: Labedda ad d-tedduḍ ayenna iran yaɣ-k. Iddu-n dar-s, yals-as ayenna yejran. Yazen s urgaz lliɣ bu teslmt, allig d-idda. Inna-s: Ma tawya teskerd? Inna-yas: A sidi, ddiɣ-n s dar-k ad tkeḍ imik ad isseqḍuɣ s tgemmi-inu i warraw-inu, afeɣ-d imeddukkal-nnek d iḍemmaɛen. Ayenna axf ak-nniɣ ki 1000 n tmeɛraḍin. Hat bḍiɣ-tent fell-asen, allig tkuyan ičča amur-nnes. Ar iṭṭes ugellid, ifk-as imik n tedrimt, ma s issaɣ ayenna ira i warraw-nnes. Tanemmirt-nnun kigan imsefliden d tmseflidin n unezway Ṣawt Warzazat, ar takurt yaḍn ig ira Rebbi. Azul. Yennayer a Imaziɣen munati. Aseggas amaynu ur as-ters lferḥi. Yennayer a Imaziɣen munati. Aseggas amaynu ur as-ters lferḥi. Munat, munat. Ay aytma d istma. Munat, munat. Ay Imaziɣen timmuzɣa. Munat, munat. Almuqqar iga-t ɣassa. Munat, munat. A nferḥ lɛid n ɣaya. Iḍ-ad ay d-issuktin lejdud lli d ur ufiɣ. Amezruy ad nɣassa. Gan win Imaziɣen-nneɣ. Iḍ Yennayer a Imaziɣen munati. Aseggas amaynu ur as-ters lferḥi. Iḍ Yennayer a Imaziɣen munati. Aseggas amaynu ur as-ters lferḥi. Ferḥat, ferḥat. Iḍ n ɣassa ad nferḥ-as. Ferḥat, ferḥat. Naḥya-t nɣ nger wussan. Ferḥat, ferḥat. Istahel a gis nḥuc. Ferḥat, ferḥat. Nehḍer kullu gis nmun. Tarix amaziɣ illa, ityara ɣ ijarifen. Ya ur issen ad as nmel. Laṣel ula ma d aɣ isem. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Awi-d, awi-d. Awi-d, awi-d aqeṣri. Awi-d, awi-d. Agdur ujad imensi. Awi-d, awi-d. Tamregelt n tammenti. Awi-d, awi-d. Udi ljdid llani. Awi-d, awi-d aɣurmi. As-ters icab akuyan. Yan t-yufan iga aseɛdi. Nehdu-yas tasmɣurti. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Munat, munat. Ay aytma d istma. Munat, munat. Ay imaziɣen timmuzɣa. Munat, munat. Almuqqar iga-t ɣass-a. Munat, munat. A nferḥ lɛid n ɣaya. Iḍ-ad ay d-issuktin lajdud lli d ur ufiɣ. Amezruy ad n ɣass-a gan win imaziɣen-nneɣ. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Ferḥat, ferḥat. Iḍ n ɣass-a ad nferḥ-as. Ferḥat, ferḥat. Naḥyat-nneɣ nger wussan. Ferḥat, ferḥat. Istahel a gis nḥuc. Ferḥat, ferḥat. Nehḍer kullu gis nmun. Tarix amaziɣ illa, ityara ɣ ijarifen. Ya ur issen ad as nmel. Laṣel ula ma d aɣ isem. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Awi-d, awi-d. Awi-d, awi-d aqeṣri. Awi-d, awi-d. Agdur ujad imensi. Awi-d, awi-d. Tamregelt n tammenti. Awi-d, awi-d. Udi ljdid llani. Awi-d, awi-d aɣurmi. As-ters icab akuyan. Yan t-yufan iga aseɛdi. Nehdu-yas tasmɣurti. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Iḍ yanayr a imaziɣen munat. Iḍ yanayr. Aseggas amaynu ras terẓem ferḥi. Iḍ yanayr. Tabrat n usefru. Asayes n tmedyazt, asayes n isefra, asayes n wawal anaḍfat. Asayes a wen-issenkad uselmad Ɛaziz Menni, am tizi ddeɣ ku imalas, s unzway Ṣawt Warzazat. إذاعة صوت ورزازات. إذاعة صوت ورزازات منبر إعلامي لكل سكان الجنوب والمغاربة بصفة عامة. إذاعة صوت ورزازات بث يومي على الإنترنت يأتيكم ببرامج متنوعة في مجالات مختلفة: ثقافة، فن، رياضة، وبث مباشر لأهم التظاهرات بالمنطقة. إذاعة صوت ورزازات، لسنا الأوائل، لكن نسعى أن نكون الأفضل.